Alah, bari maaf ambo angku-angku ah. Iyo lah talat saketek. Ko ndak saketek ko doh, Angku Rajo Angek. Ko sakambuik ko masalah eh. Pai manjapuik kami angku kamari. Usah dicatuak jo pungguangnyo juo, angku-angku. Ambo iyolah salah, mangaku ambo kini ko ah. Batinggakan karajo dek maragoi undang angku ketua ko ah. Iyo, tapi cubolah dangakan alasan ambo mangko ka talalai. Ah, baa taruih? Macam nangko caritonyo lah. Sabananyo, camiah awak ndak basuo lai. Ah, baa tu? Baa lagu itu? Kalau indak capek wai nak urang maminteh, ah, mungkin tanah tasirah nan angku-angku dapek. Lah. Pendeknyo kiniko korat juo ko baru tulang den. Iyo, iyo. Apo nan tajadi, wo? Ah, minum lah aia tu. Ah. Tadi angku-angku sadang barundiang-rundiang kaciak jo wai nak urang. Tadanga manggarisiak-garisiak di dapua. Di dapua? Iyo. Ha. Iyo. Sakali, duo kali. Tambah lamo, tambah dareh. Ya, ko lah di dapua. Nyo awak ko dalam ati. Oh, dalam ati. Iyo. Ka dikatokan kuciang ndak mungkin. Sabab babunyi tapak urang bajalan bagai. Iyo, iyo, iyo. Yo, ubilih ndak? Ubilih ndak? Ndak, dangalah dulu. Yo, den pailah ka dapua bakuramo, den bajalan basitak encen. Sudah nantun, den siliak. Ruponyo ado urang baduo baju sagulai itam. Hah? Iyo. Nan surang sadang mancukia-cukia pintu. Nan surang lai marunjang lantai dapua dari bawah. Alah. Sainggo lah cempong palupua saketek. Kironyo urang maliang angku-angku. Ha. Maliang. Eh, alah aka. Nyo awak bapikia surang lo. Sabananyo ati ko badampuang juo. Tapi, tak di urang, tak di awak, barang ka takadia. Yo, den ambiaklah sabik di buah palu. Den nantikan di lubang palupuah nan diongkeh-ongkehnyo tadi. Asa tacogok beko kapalonyo den cancang ka rotok. Ha, iyolah bulek pangana. Ha. Iyo, iyo, iyo. Ndak lamo sasudah nantun, nyo manyumbua kapalo dari bawah. Ha. Matiang nyo den. Den hayunkan sabik gadang ka kapalo itam tu. Poh, balapoh kanai pakuak. Apek kironyo ndak kapalo urang doh, angku-angku. Ah, nan sabonanyo tu, Jong, eh. Mumbang nan dicogokkannyo dari bawah. Ayo cadiaknyo. Diuji-ujinyo dulu. Iyo. Kok ado pulo urang dari dalam. Ha, kan iko ka pangananyo. Iyo, iyo. Mukiran. Mumbang karambia nan balah duo. Panciang, ya? Bangkik simbabau den, den dongkak pintu. Tarampa. Ya. Iyo, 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 iyo. Urang nan mancukia pintu tadi tajarongkoh. Sadang den bapalun-palun nantun, datang nan surang lai mangungkung den dari balakang. Ha. Sambia mancakiak tanek. Sadangkan lawan bacakak tadi tagak mahunjai dari muko. Digilingnyo pusek den jo tumik angku-angku. Karano ndak dapek mangupariak, den malulung-lulung mintak tolong. Ah, itulah nan tajadi, angku-angku. Sudah tu, baa lai, wo? Sudah tu, den tasintak. Woi, angku-angku. Bamimpi Wo Rajo Angek kiro angku-angku. Iyo, buah rasian tu nan carito kan. Bamimpi, Wo. Dek mandanga kalolong-kalolong itu, waden dijagokan wai nak urang. Lah tasintak, baru takana di den bak raso awak ka rapek. Den taruihlah kamari. Urang lolok pasalnyo, nanti-nanti je dah awak. Iyo, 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 takalok. Sasudah sumbayang Isya tadi, takalok. Rapek gunduang kiro. Ah, nan dinanti urang lalok, alah balangau awak tiga. Rajo Angek jadi ketua. Alah. Lah kan nasib dek awak. Iyo, balai. Jadi, baa ko? Jadi juo ka rapek, eh? Antah, bak janyo angku-angku, baa nan elok? Ah, nan rancak, kito lansuang juo lah. Kok indak kini pabilo pulo lai? Ah, baa Tan Paro? Ah, jadilah. Baitu rancak. Baa nan elok, Jo? Antah, cando urang lah takantuak. Hai, hai. Ah, Jo. Adai, mangai ko. Ah, rapek, jadi juo rapek. Ah, sualah muko bawah takantuak. Nah. Hai. Ah, jadilah. Kalau baitu, kito muloi rapek, Angku. Ah, ya. Jadi, jadi. Lah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Minta santo, Cik. Minta santo, Cik. Sekali lagi, kurang tu sautannyo. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Merdeka! Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Ngaji. Angku Tan Bara nan terhormat, Angku Marepet nan saya muliakan, setarusnya Aja Lawas dan Angku Lenggang nan saya cintai. Pendeknya, kicil indak disebut nama, gadang indak diimbau galar. Nak sarapat-sapapatnyalah kita nan di taneh lantai, di sungkut atap, di atas surau ini. Kalirahan juga pamanuhi. Adapun kamudian daripado itu, sabagai awal kalam, marilah kita barsyukur kapado Allah Ta'ala, nan lah manurunkan igama kapado kita sakarang iko kini. Bariring salam jo salawat karibaan pangulu kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nan lah mambangkikkan kita dari galak gulita kapado tarang bandarang. Amin, amin. Itu siapa tu yang berkaruh? Hah? Kalau ka terkantuk, pulang sajalah. Ndak usah pergi lagi lain kali. Kalau ka marakuak-akuak di sini. Lah manguap. Nah, saya teruskan. Angku-angku sidang karapatan. Sabigimana kita lah sama-sama paham, barasa nagara kita sadang pasat mambangun. Jalan-jalan sudah rancak, jambatan pun baitu pula. Sikola-sikola banyak, baras murah, dan rakyat aman santosa, ndak parnah lagi badil malatus sakarang, Angku. Caliaklah, sampai-sampai APRI masuk kampuang, bargotong royong sama kita anak nagari. Mangka bagitu pula kita di ini nagari, angku-angku dan saudara-saudara nan tercinta. Kita musti ikut manggalak-galakkan pambangunan. Manggalakkan baa pulo pambangunan caro, Pak? Tua tu pas, ya. Cumees, ya? Kalau jo cumees semua, ndak satu juga nan ka jadi. Mata rabuk, angku-angku. Cumees adalah bahaya Minangkabau laten, nan musti dikikir habis sampai ka urat-uratnya. Bukanlah mudah mambarikan manjangan di hadapan urang rami. Manjang apo ko, menjangan? Oi, ndak manjangan tu. Wejangan. Yo, wejangan. Salah lawak, ya. Lupo angku-angku, bahwa malalui rapat jorong, saya sudah diutus oleh masyarakat untuk mamagang ini katua. Maka sayalah nan barhak manangani angku-angku di sini. Sakarang saya lanjutkan. Jadi, usah lengah. Mari barlomban-lomban sama kampuang lain. Jangan sampai katinggalan. Mari sengseng ka langan baju, kita saruak jilatang, angku-angku dan saudara-saudara nan terhormat. Kita musti mambau-bau antara laki-laki dan parampuan. Pendeknya, samua kita karahkan sahingga tarcapai positif negatif dalam masyarakat. Yo, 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 yo. Mangka oleh sabab karana itu, saya maimbau, handaklah kita Barpartisipasi. Yaitu, yaitu dalam mamasyarakatkan mandarasah dan mamandarasahkan masyarakat, angku-angku. Handaklah kita nurhayati samua garis-garis besar saya sabagai ketua. Ambek cah. Ndak nurhayati tu, menghayati. Sama saja nyo tu. Saya teruskan. Angku-angku, mukadimah tidak akan diperpanjang. Nah, sakarang kita masuk saja kapada nan dimukasuik dalam rapat ini. Alah, sudah jerih saya ini. Satantang pambangunan gadung mandarasah kita nan sadang tarabangkalai. Kalau barlarut-larut dipadiarkan macam ini, alamat ka lapuk saja pakayu nan lah tarpasang. Yo. Nanti dibangun, diparujankan. Dibangun, dianapkan lagi. Itu namanya bak maeta kain karung. Di situ ka di situ juga kaji, ndak baulas-ulas. Itu tu. Dek sabab itu, angku-angku sama sakali, pangurus musti karja keras, tak kating kayu dijanjang. Tabaliak tu. Ya, salah tu sadikit. Nah, Tak janjang kayu dikaping. Nah, tu batua. Tabujur lalu tabulintang patah, asa hilang dua tabilang angku-angku dan saudara-saudara. Yo, yo. Kita harus sugira mangambil inisiatif, kita harus barjuang mangumpulkan muril sabanyak-banyaknya dalam karangka malinsir gadung nan sama kita cinta-cintakan. Ndak ada ini air agak sataguk. Di rumah sudah masih karangkungan saya. Di rumah sudah minum. Ah, jadilah kalau begitu. Ah, bagaimana, angku-angku? Sasuai dengan korset saya tadi. Konsep. Ya. Konsep. Ya, konsep, korset. Konsep. Ya, konsep. Ya itu. Nah, bagaimana? Sasuai? Kenapa diam? Sasuai tidak? Usul ciek, Ketua. Apa usul? Ambo raso rancak Ketua mangecek caro awak. Yo, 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 yo. Usul tidak ditarima. Sabab ini rapat rasmi. Makanya saya harus bicara dalam bahasa rasmi pula. Bona, Ketua. Tapi, bahaso Ketua tu nan ndak batua tu. Siapa bilang saya salah? Hah? Biarpun saya tidak pernah dijajak sekolah, angku-angku, tapi soal pidata-pidata ini saya ndak ka kalah sama orang berpangkat. Ah, itu pidata-pidata tu nan salah. Itu. Jadi, nan ma nan batua? Kalau pidato tu, pidato yo pidato, indak pidata doh. Oh. Sabananyo, sabananyo di ambo ko memang ndak cek jo nan jaleh. Tapi pabilo lai ka dikaukan kalau ndak sadang jadi ketua? Ayo, ayo pandai, Pak. Pandai. Jadilah, angku-angku. Nan kini rapek kito lanjuikkan. Caro awak se lah, yo. Rancak, rancak. Labiah dahulu, ambo mintak usul dari angku-angku. Ea ka usawo awak untuak mancari pitih pambangunan ko? Nah, kok dari ma, dari ma ka tarabiknyo dulu, silahkan. Ah, dari ambo ciek, Ketua. Ah, taruihlah. Ambo mausuan supayo kito manyalanggarokan partandiangan bola kaki. Oh, bola kaki. Caronyo? Caro iko, Ketua. Ah, mulo-mulo raek disuruah bagotong royong. Mamaga tanah lapang. Iyo, iyo. Nan ado di kampuang kito ko ah. Iyolah. Sudah itu, baru diundang kasadonyo kulub-kulub nan ado di kabupaten ko ah. Kulub-kulub. Kulub ko apo ko ah? Kulub-kulub main bola. Oh, ah, taruih. Jaleh dah, Wak. Atau kalau paralu, dari saluruah Sumatera Barat ko ah. Kito jua kuricih. Yo. Hasilnyo itulah untuak pambiayaan pambangunan madarasah ko ah. Ndak sasuai. Sabab indak sasuai, baa? Ndak ka mungkin sajo tu doh, Merepet. Itu namonyo manembak pipik jo mariam namonyo. Bara harago kain panindiang tanah lapang ko, kecek Merepet? Indak jo kain malah. Jo a doh, jo tapak tangan lai kan namuahnyo. Tapi di salo jari tampak jo tu. Iyo jo tapak tangan. Jo iko, ha. Jo lampang ko ka den tutuik ka muko tambaro tu. Sudah, sudah, sudah. Baterai cieknyo, Merepet. 10 den agiah. Ah, betul. Bah. Ado nan manjawek lai? Hei, jan main-main pulo nan kanai. Bataratik lah ko saketek, angku-angku. Baa mangko lah bakatutuih se? Itu barati angku-angku nan baduo ko ndak maragoi Rajo Angek. Antah kok iyo? Hah? Iyo ka mancaliak Rajo Angek tu? Bari maaf, ambo Merepet. Oh, itu kan bagaluik. Iyo, samo-samo. Takuik kito kalau kalua malaikat mauik tapi danau tu nah. Buliah mausul, buliah mambantah, buliah.